Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseThekwini ngesiXhosa. Umseleko ufika kwamacele, wonwabile unoncumo. Kodwa uthi umacele umseleko xa efika umva esephandle. Kodwa namhlanje uyabonakala uba inkulu aze ngayo, uyantantazela nje. Ude wathatha iifowuni zakhe ke wazifaka epokothweni. Umacele umbuze uba hayibo wazifaka ucinga mhlawumbi ndizawukhala nazo ndikhalisa. Wathi omnye hayi, bebeyihleka ke. Uthe ke umseleko wayekhe wamxelela mos ngumntu owayefuna ukumthatha number 5 ongumakhumalo. Kodwa ke wayemxelele ukuba loo nto ayikho right umacele. So uthi ke uye wadecide uba ayiyeke loo relationship. So ngeke abe samthatha umuntu wakwakhumalo. Umacele uye wamhleka ke ethi yena uyavuya kuyo yonke loo nto yakhe. Watsho ethi ke umseleko uyabacela bonke bafike kwi-meeting azobaxelela yona. Uzobaxelela ke ngomnye angathanda umenza unumber 5. Umacele ukhalazile ixesha uba umseleko akasanaxesha, lincinci ixesha lakhe. Inoba ke lixesha ambikele lona uba makathathe unkosikazi. Umseleko ke kuthe lo mntu ungumntu obevele ekhona ezintombini zakhe, ayingomntu umtsha. Uthe ke umseleko le nto azothetha ngayo kwi-meeting kungenzeka ingamonwabisi umacele kuba uzama ukulungiselela bonke bengamakhosikazi. Umacele uthe icacile ukuba le nto azothetha ngayo uyayazi uba ngeke avumelane nayo. Uvumile ke umseleko esithi ewe uyayazi. Ebenokuhlimpinika ke umseleko ethi uphelelwe ngamandla. Umacele umcebise ngelithi makangazinyanzelisi izinto xa kungenzeki, and leyo akuyo sign yokuba weak. Umseleko uthe ngeke avume ukuyeka. Xa evuma kuzoba ngathi uwohlulwe ngabafazi. Beselila ke ngoku ubhudiza kukubi. Umacele uthe akho nto angaba sayithetha ke ngoku xa sele elila kanje umseleko. Umseleko uthe uyacela umacele aze angalwi noba akavumelani nesimo se-meeting, amsupport. Umseleko uthe umacele akakazi amsokolise xa efuna uthatha umfazi, bemvuma nje. Kodwa ngoku aba bakhoyo bayamsokolisa, and ngoku uziva umacele emthengise kakhulu ngoba yena zange wamsokolisa futhi zange nakanye athi uyahamba ngoba ethi uthatha omnye umfazi. So uthi into emkhalisayo kukuba umacele yena uyamvumela uba athathe isithembu, kodwa kukhona abangavumiyo. So uthe yena uva ngathi uabhuzwe kakhulu umacele. Uye wahamba ke umseleko washiya umacele. Umacele ushiyeke ekhala ke, kangakhali papa ngomseleko. Uthi ke umacele yena uyamsapota umseleko kuyo yonke into enzayo, and uyayilwela into yoba kungabikho mfazi uzohamba kwesi sithembu. Kodwa she feels uba abanye aba abamncedisi umseleko. Ingenile ke i-meeting, bafika abafazi bonke umnqa ngoba akho nomnye obethetha nomnye, bebezicofela nje iifowuni zabo. Ofike wabreak i-ice ngumangwabo obulise ngelithi sanibonani eshukushukuma. Umayeni uye wavuma ngelithi sawubona emotuary. Bebenaso ke eso smile bonke ke. Ufikile ke umseleki uthi ke uthuswe kukubona umayeni ngoba umayeni wayethe akazibakho yena kwi-meeting ezawudibanisa nento number 5 phakathi. Uthe ke umayeni yena uzile kule meeting ngoba nayo iyamthinta. Ethi ke bezova nje kwabanye kuba bebe bathini, kutsho umseleko. Babulisile ke ngokulandelana kwabo. Uqale ngokuxolisa ke, exolisela amazwi akhe awakhe wawathetha. Ethi kwakungamelanga wathethe nokuba isimo sasinjani na, kwakungafanelanga nje. Umangwabe uthi akekho umuntu ocela uxolo ngathi ngumseleko, kodwa kusasa aphinde enze le ebeyixolisela phezulu. Uthi uyaxolisa nje. Uthe ke umseleko uyithathile ke i-decision yokuba angabisamthatha unumber 5. Ucelile kuba bamvumele enze into angazi noba izobonwabisa na. Ubaxelele uba ukhona umuntu athandana naye
arhalela uba bamazi ngowakwamtolo. Umayeni uthe ebengayilindelanga kodwa ke le decision yakhe. Umsele kuthe abafunayo ukumbona uzoyenza indlela yokuba bambone. uThobile uthe yena kuyadlalwa ngoku apha. Uthe ke naye akafuni abanye abafazi bahambe, so akekho unumber 5 kodwa ukhona. uMacele ke uthe yena ngeke akwazi ukumbona soze yena abe ngumngani ne-side chick, ngoba kaloku soze amtshate. Andithi utshilo mos umsele kuba akazumlobola. uMangabe uthe uyamothusa leyo uba uMacele angabi nawo umdla wokumbona yokubona le girlfriend, ngoba ngoyena mntu ongenangxaki nayo yonke izinto zikaMseleko. Umayeni yena ubuze uba ngowaphi yena lo mtolo, uvule wahleka kuMakhumalo. uMacele uthe uMakhumalo xa into engafuni imcaphukise uye ayenze ijoke. Umsele kuthe ngowaseThekwini. Umayeni uphinde wabuza uba akanagama nalo mntu wakhe. Umsele kuthe le nto ufuna ibatye bade bambuze one by one about lo mntu wakhe ukwenzela azothatha isitephu esilandelayo sokuba bambone. Uthe ke umsele ngoba akazulobola ucela ungabaxeleli igama lakhe. Umayeni uthe ke ubaxelelani pho into engaphelelanga. uThobile yena uthe ucela ukwazi uba uMamtolo lo ume ndawoni ke njengoba engalotyolwanga. Umsele kuthe akenziwa nguye uba angabi ngumfazi, wenziwa sisimo. Ethi akafuni kusola mntu ngayo yonke le nto. uMangabe uthe yena yonke le nto ayikwaphi kuye, ayimnothusi. Umsele kuvele ngumuntu oneentombi, so ayoqala le. uMacele uthe ke lilonke akekho unumber 5. Umsele kuthe kunzima ukuwuphendula lo mbuzo, yena uzama nje uvikela lo mzi ke njengangoku usekonini and afuni kubekho bantu abazohamba. uMacele uthe umsele into ayemxelele yona seyitshintshile, that's why ebethe ucela angamlwisi ngoku bebedibene. Uphethe ngelithi ke yena ungowabo, xa ephuma ecaleni bamlungise, akukho apho azoya khona. Ebebulela ke noba bamamela. Uye wakhala ke ubhutiza. uMakhumalo uthe xa sekhala kangaka urhalela ubiza uMamtolo azomthuthuzela and bamvumele amtshate ngoba ngeke bayimele le yesililo into. Umayeni uvele wabuza ukuba ukhalelani. Enoncumo ke phofu apha ebusweni umayeni ngokabuzayo. uThobile uthe ngutsotsi umthombeni, yinja yegame, uzama ukwenza inhliziyo zabo zithambe. Uthi yena uzovela umlandela uMamtolo azomthulisa ngoba yena ngeke ayenze lento yobe ethulisana nendoda. Iye yaphela ke i-meeting. Babonga ke wathi uMseleko sebengahamba, uphelile umhlangano. Enkosi, ngicela siqhubeke sisubscribe, silike futhi. Bye.